ingdeng kethom hachok kekan Disobai Chandra Sing Terang High School pathu aklam along kapatupon. Hanjanglangso Karbi Lammet Amei abidisar Sar Bensing Timung pen KLA ningkan isi kamaipi kapatuponji adim kahumri dam. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Non kevangji niphai 17 arni, 2021 Arkoi chiklo, Bhomti arni Karbi Lo Thanmang Asong amaiphu Sar Dhansing Bey lapen kongchunbang Sar Birsing Teron lapen kedo-an arabang atum patirpiponsi puthot ingdeng throk ningkan isi kamaipi 2021 kepatuponji aphan tirikam amei sengponsi chesik chedanglo. Bangso tirikam amei kesengpon along chedon sarlo. Sar pen maiphu Sar Pratap Terang lapen chunbang Sar Robison Tisso lapen rap bangdon atum aphan arpu pipon pen Tumpreng ahithi ahong chotai ahem alongsi tirikam asai ahem adim aklong thikpondetlo. Halaso arni kachophapon manpeng alui sarpo lake ilitum kachinghonnei Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Sar Tuliram Ronghang lapen ta ari asanghok papangjang alui atum do-an aphan pusitame chophaponlo. Alangli CEM sar nangkachedongdun pen ardi dovekji pu ning chethe pame anparta nelitum kedo-an akesung prapjin pen nangpajokpipo pusi ningthe pen halaso arni aphan tovar cholangdinglo. Lasi halaso arni Karbi Anglong KLTA Rophli aro amei along kedo-an Karbi Lo Thanmang atum aphan pusitame apor pen nangkachetongdunpet thekji aphan KLTA CEC amei tirikam amei lapen jongjong pachetak achunbang Sar Rajen Teron ahin pen pusitame choningripon-iklo. Dongkamukam pen Dikanto Terang birta nangpale. Aphrangsi kardom pajir-iklo, pachini kangtung lake non kevangji Arkoi chiklo niphai 16 Bhomti arni Karbi Lo Thanbang Asong KLTA ningkan isi kamaipi kapatuponji aphan arni hokpon-ikdetlo. Halabangso arni kachophapon manpeng alui sarpo ilitum kachinghonnei Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Sar Tuliram Ronghang aphansi chophapon-iklo. Adim aklong lake Tumpreng ahithi ahong chotai along, West Karbi Anglong. Lapen halabangso arni Karbi Anglong atok ano Karbi Lo Thanbang atum kedo-an ta nangchetongdunpetji aphansi nelihin pen choningripon-iklo, kardom. Patumi Singhason Karbi Jutang Aterang atum patirpiponsi Disobai Chandra Sing Terang High School pathu aklam along dok-ik sarlo lapen longki ejangpo kepaman tekang aporom hen-up ahi kekan pining an ingdeng kethom kechok kekanpon. Labangso ingdeng kethom kechok hen-up ahi kekan along adap porphai 9 apor malom pen kurusar atum phuthe mukrang lapen songsar ahi-ik aphan kardom kardi lapen karkli phejo pensi vomut vokan langponlo lapen bangso karkli phejo along vomut vokan mesen me-et pusi kurusar atum pen than pachinipon. Labangso hen-up ahi kekan along ke-ongdun riso ejang pen chenglok rong arat atum chedongdun pen ali rajim pidun pen pachunpon pamelo. Volongkom Aji pen Chandra Hanse, Karbi Daily News. Aphuthak lapuson si nelihin pen thanji ninghang. Lasi aphrangsi nangtum la nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang labangso hen-up ahi akekan labangso kebipon along nangtum kadokave media kedo-an atum nangchetong thek apot nelihin pen nangtum kadokave aphanta suri suri ning kangsam kardom pajirpon aphranglo, kardom. Lasi nelitum dak Singhason Karbi Jutang Aterang pusi isi nelitum amen chi-irpon-iklo. Labangso amen kachi-irpon abang lapuson si nelitum Singhason angkang lapuson si mathalo. Je methang ahavar aru isi kemesen mate kechoklim labangso ajutang abang nelitum keklem kedampon unji mate klemdampon nangji pu labangso kemathapon si nelitum klempon-iklo. Lasi labangso along akechok akechok ke lapuson dokok tahai mene sitame kadokave ajutang kethek atum aphan, jubat kethek atum aphan, lasi nelitum ahin pen choningri, nelitum kechokche along kedo-an pusitame puthot nangpachokdunji aphan labangso nelitum ahin pen kaiketa choningripon. Lasi nelitum Singhason Karbi Jutang Aterang pu nelitum amen chi-irpon ke lake lapu-an. Hen-up ahi kekan labangso abang mang lason-iklo ho. Je nelitum pining pen ke nelitum ingdeng kethom-iklo. Lasi nelitum sok keroi kekan lapen ke hen-up ahi kekan labang abang ke nelitum asap kacheprek lapuson do. Athema itum labang abang ke ilitum ke Islam lak abang ke Dok Iksa Rongki lapen Harbimang Ejang labangso aporom aputhi abang, abangsi non abang nelitum ke klem pon iklo, labang ke ilitum hen ubahi akekan labang iklo, labang ke. Seta sok keroi akan labang abang ke laso adong pacherop pon ut lapu sitame, tame pining abang nelitum laso abang ke klem pon utdetpo, mo ningkan kaprek abang nelitum klem ponji aphan lapu sitame bor-i pon ikji. Along sitame, pu la Harbimang Ejang pen Dok Iksa Rongki lahai keklem aphurkimo si dak keklem. Sitame labangso keklem ahut itum puthe puthe pen Mukrang Rangsina pen Songsarhi lahai ta itum tirchen ponlo, lasi laso angkung along bu-et jai lote ladak lun angkung dokok, laso aputhak dokok, lasi labangso alun ke angkung do-o, lasi ajak kekan an te kejutlo, lasi kecheng. Nelitum pini avokan abang, pini CRPF avokan abang ke Hemphu Mukrang Rasia ta pari par-e lapen Songsarhi tame pari pameka. Lasi pini kesekan ning rinot highway karkli phiu abang ke. KLA tiripi amei klembangphu lapen KLA Hanjanglangso aro abidisar Sar Bensing Timung ahin pen KLA ningkan isi ameipi kapadoponji aklam along humri dam lapen Karbi arat aphan KLA ningkan isi ameipi lapen lammet lamchong kachinghon lapen kapangcho aputhak rat aphan pachinipon. Alangli labangso KLA ningkan isi ameipi Arnam Langpi Bordeka Timung arong along mesen ingsamjin lapen aliralon pensi padopon longpo pusi atok angno kedo arat atum aphan nangkahumri ahut pachinipon. Alangli puthot lammet lamchong kachinghon akenangsot. Labangso a-KLA ningkan isi ameipi along kadokave ta jakong horang pen tangka maha sita kacherap kachetodun akenangsot pu alam haihui rat aphan pachinipon lapen choningripon. Lasonsi dihin a-convener Sar Borsing Rongpi ahin penta kisi kedang aphan ko-ansi ketang ma haihui than pachinipon. Hanjanglangso pen Jameson Teron, Karbi Daily News. Ningkan 2021 aningkan nangkechok ahut Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi kepadoji dak Langnirja along si padoponpo. Lasi keklem kedam kadokave sitame chesik chedang bomlo. Ajo pupe arni pupe keklem kedam atum klem phru klem jamsi dak theklonglo. Pen klem bomlo, kim bomlo, rang bomlo. Lasi atok anu kedo a-Karbi sitame methang alammet kachinghon korte ingjir atum an sitame kadokave ladak nangchetongdun pen methang alammet lamchong kepangchoji aphuthak kachingvai kachingsai alam acho amokha kirimdunji aphan nelitum Central Committee pen sitame, Reception Committee ahin sitame choningri thongkeplo. Athema isi akhei kereng-iji pulo tangte nangli jongjung keplang chot, jongjung kereng me chot, laphan kali, ilitum matha dam nangji, ladak ke aseng aru dolang. Lason thakthaksi ilitum lam kechengcho nanghelang, lam kekangcho pen ajoksi standard language peman thek pen. Lalo tangte pirthe aso atum ta ilitum aphan ehokji, latum ta isi akhei si kabor-i pen ajok ningkan ko-an lo ne nangchesong pon bom vang bomsi penang 29 angdeng Karbi Lammet Amei nangletanglo. Labangso kachesong ilitum ington nangne. Lapen ilitum alam aki standard language kachepamanji aphan ilitum bor-i bom nanghelang. Karbi alam chinghon chenam. Lasi Karbi la non Lammet Amei pini ke pilo puji ke Tirikam Amei kepadopon ke lahelo. Athe asan chomtin ta ne ko-an ansi kam cheklemlo ma, ko-an an plenglo ma, ko-an plengplelo ma, labangso alam aputhaksi nelitum pini chethanlo. Lasi asan chomtin atum ta mane ke pharo isi pen 40 angdeng an unlo, mane ke 100 pen 50 angdeng an ke unlo. Lapusonsi methang methang akam chiklem replo. Lasi kadokave aphan ta nelitum kachoro ta padolo, athema la-an klem chepaduk pen kam kepachun thek apot. Arkoi achiklo niphai 14 arni Bokajan LAC arlo Sarupathar constituency angkang SOPDG scheme pen Sangti Hidi mate Balipathar Adorsho along monit kachelang atovar kaselam ke-oi pen ajok Sangti Hidi Adorsho arong GB, SGB pen chenglok rong arat atum aphan thurpak pen ning kepong chepaklangpon. Alanglitum pen nangkapachinidun ateng ke labangso atovar contractor amen Renuka Timungpi pusi nangpachinidun. Adunthu labangso atovar kaselam ahut arkok pameme lapen kapacherap ai-alang haihui chorpa jumjepin along pen along ke chorponpepin pensi arlongso thokphit lapusonsi kasimarpon. Lasi labangso atovar nangselam pameme ajoksi ningduk nangchepaklangdun lapen jongsi nangcheselam pameme pulote sodak pen chesongponji ingsaiponji pusi pherangke angno nangpachinidun. Hanjanglangso pen Jameson Teron, Karbi Daily News. 39 National Highway 2 number Adorsho 1 kilometer adak contractor abang Renuka Timungpi keklem kechokche aputhak nelitum directly oppose lo. Athe labangso akam keklem abang ke kedotang ali athak jangthu pipepin pen kepakoi ajoine. Puthot la pakoidet pen sitame athak finishing ta marire. Laso ajoine non abang ke jitu apoka abang ke hekplang hekplang lasonsi dokoklo. Lasi la abang ke prapjin pen nangcheklem nangji. Jongsi nangcheklem kledet pulo tangte nelitum rat pen abang ke angsong sitame pali nangkokpo. Adorsho arat la ali kemesenji aphan pusi nelitum kaita chonghong dinglo, non ali nangbonailo pu ning arong pen nelitum kadokave an number Adorsho arat ta ning cheparonglo. Non ke ali kepameji kali, non ke ali abangsi paheno thuronglo, abisarsi non damjuilo. Lasi nelitum ke non labangso ali non nangchebonai thu thei pote nelitum number Adorsho arat ke mane non abang ke aning kepunglo. Lasi nelitum ke bangso ali tangtitik ke nelitum ke laso ali aputhak nelitum chesongbompo pusi neli ahin pen ta than. Alam ke lapulo, nelitum ke hodai ta ladaksi sariali si dolo. Hem kepaplang ri kepaplang ta dak sariali lo, lasi nelitum thekdun longlo, lasonlo je. Arkatara ahin sitame alanglitum gari hum aki-er abang ke kaita Arkatara along lang kechordun loksi la gari hum abang ke bikoklo. Lasi alanglitum la Arkatara abang lang mis-o mis-o pusi chichap chedetlo bon. Lasi nini nithom pu angbong kali kabonai ketang lapu ahin pen rong kedai nangbonailo, ha ali kedai abang achehek plang planglo. Lasi lason ke heno ma pusi nelitum mathadam. Lasi nangkabonai pulote kabonai ahin lum sita pamesen nangji. Nelitum amentu pen isi ali kahenolo, arleng ketheronglo sitame ili akeng pati kung lok loksi anuttin ta akeng chimi darbang darlo lasi. Ali ke mesen te pusi nelitum mathadam. Non nangbonailo henodak lasi nelitum support pe laso ahin abang ke. Non amat alanglitum nangchebonai neli pute nelitum chedon un-e laso arong pen angbong abang ke. Lasi nelitum akenangsot majuk majuk ta ehem choklemre chodamre sitame ali abang ke majok ta teroipo lasi ali ke mesen te pusi nelitum mathadam. Non nangkepi angbong abang ke ningkan ko-an pen isi ali vanglo, non kevang botor ke kabonai arni pen masi hala highway along kachibatdam abang ke chehek laplo. Arnisi nini pu angbong ta teroire pinlang, kabonai ketang arni masi dak chehek laplo. Tangte kosonlo ma, nelitum ahin ta la support ke. Pini abirta abang ke lapu-ansi kangton bor-iklo, dome thakme, kurvangthu.